Bon! Yan, din. Gitar! Gitar muna. Mama, kayo muna. Hara kayo. Gitar, gitar. Piano, piano. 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 Yan. Pangalain. Enge. Banda. Ribote. Ribote. Yan. Mamaya, mamaya. Mamaya, mamaya. Dito. Mamaya. Mamaya, game, game. Ikaw muna. Game, game. Dito. Young. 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 Yan, nag-push up na. Ma Yan. Chacha na. Taas ang kamay. Baka yung camera nga. Yung pakit sa lolo. Ang galing. Sige. Pag-asaya din. Sandala. Sige, ikaw. Yan na. Ha? Nagayon pa? Nandun pa? Aba? Oh, nag-breakdance na naman. Magsisinari fish? Oh, yan. Oh, sige. Yan, aba? Hindi ko alam kung ano. Sayaw yan. Breakdance ba? Yan, breakdance. Oo, breakdance yan. Breakdance. Yan. Oh, yan. Nung pa. Oh, Ibang sayaw, ibang sayaw. oh, sige. Oh, Tending naman, stand up. Tama. Stand up. Yan. Yan, may ipis. Yan. Stand up. Dali. Oh, sige. Oh, then. Yung kaya mo yun, no? Yan. Yan. Yung? Yan. Young. Sige. Yung nasa TV, oh. Yan. Ang galing. Oh, yan. Yan. Young. Yan. Oh, yan. Sige lang. Nagpo-push up ka naman. Yung gagawin niya. Breakdance, paikot. Oh, sige. Yan. Yan. Hello. Oo, dadang ka. Sige, baka magtagsa. Yan. Nauntog ka. Oh, hop. Ang yan. Young. Dahil sa rin nila. Yan. Takot siya na eh. Oh. Ayun, oh. Ala. Hindi ah. Yun, tayo na. Stay there ah. Hey!